أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sak bann faver seki li pe fer lor nou. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou nou rizk. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou nou rises, pou nou lafami, pou nou bann zanfan. E remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou tou, tou seki apel tou bann faver seki li pe fer lor nou. Kan nou pou gete, ena bann frer oubien mem bann ser, petet ki faver ki Allah pe fer lor nou, alor, pa tou dimoun ki pe gagn mem faver. Petet li, pou sa dimoun la, ena bann faver ki Allah pe fer lor li, e nou, nou pa pe gagn sa bann faver la. Alor, vinn enn kikenn ki remersie Allah pou sak bann faver seki Allah li fer lor nou. Alor, ki nou fer? Enn mwayin fasil, kouma nou fer pou nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, kouma Allah nou trouv ki enn faver finn vinn lor nou, remersie Allah toutswit. Nou pa gagn labitid pou fer li, alor demann Allah, Ya Rab, ed mwa afin ki a sak fwa ki to fer enn faver lor mwa, fer mwa mazine pou remersie twa toutswit. Se sa Rab la mem ki pou fer nou mazine pou remersie li. Alor remersie sa Rab la, afin ki nou pa vinn parmi bann ki ena ingratitid anver Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou tou kone, nou pe travers dan enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala, li bien kontan sa mwa la. Kouma nou dir, sa mwa la se Shahrullah, se le mwa de Muharram. Alor, nou pou gagn labitid dan le mwa de Muharram, nou pou gagn bann rapel, alor, konsernan le mwa de Muharram. Nou pou gagn bann rapel konsernan bann evennman ki traverse dan le mwa de Muharram. E la, a sak fwa, a sak Muharram, nou pou trouve ki rapel la li vinn parey. Nou, antan ki mizilman, nou bizin fer enn manier ki nou bizin fer li vinn enn fason kot tou le Muharram, nou, nou pa enn sel kalite mizilman. Nou bizin vinn ki a sak Muharram ki pe travers avek nou, Muharram ki traverse dernie fwa, avek sa Muharram la, sa lane la, mo bizin enn pli meyer mizilman ki Muharram ki travers avek mwa dernie fwa. Alor, Esey gete anmemtan ki bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki linn konsey nou, ki bann kiksoz, ki bann bonus, ki bann kiksoz ki anplis ki nou kapav gagne dan lemwa de Muharram, e an paralel avek sa, ki nou kapav fer afin ki nou, antan ki enn mizilman, nou pa vinn pli pir ki lane pase. Allah subhanahu wa ta'ala fer mansion dan Surah Tawbah, verse 36, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن. Alor, verse la li kontigne. Nou get enn parti dan sa verse la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer mansion, li dir, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Alor, sertennman, bann mwa opre d'Allah, kouma nou kone, ena 12 mwa, ena 12 mwa dan lane. Bann mwa opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, li 12 dan so preskripsion. Vedir, kouma nou kone, ena 12 mwa, e li kontigne, li dir, في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Alor, dan so preskripsion, li 12, e li kontigne, li dir ki li ti kre lesiel e later, e kat parmi sa 12 la, li sakre. Alor, منها أربعة حرم, kat parmi sa 12 la, se bann mwa sakre. Enn parmi sa mwa, nou pa pou rant dan detay pou bann mwa sakre, alor enn parmi sa mwa sakre la, se lemwa de Muharram. Dan lemwa de Muharram, nou pou trouve ki li osi inportan pou ki nou gard bann roza nafil. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, meyer roza apre roza de Ramadan, se roza dan lemwa de Muharram. Alor la, li bon ki nou kone meyer roza. Get le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, meyer roza apre roza de Ramadan, vedir roza ki obligatwar lor nou, meyer roza apre sa roza la, se roza dan lemwa de Muharram. Li mem pa dir roza de Arafat, me ki li dir roza de, nou pa pe dir ki roza Arafat pa bizin garde, li pa inportan, me dan hadith de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, meyer roza pou garde apre roza de Ramadan, se roza dan lemwa de Muharram. Alor, li donn gran linportans pou gard roza nafil dan lemwa de Muharram. Aster nou poz enn kestion, me kan nou bizin gard sa roza la? Ki zour ki nou bizin gard sa roza la? Eski ena ki zour spesifik? Eski ena ki zour ki mansione spesifikman dan sunna de Rasoul pou ki nou gard roza? Nou pou remarke ki dan lemwa de Muharram, ena bann gran evennman ki finn traverse. E mazorite parmi sa bann evennman ki finn traverse la, sa finn travers le zour de Ashura. Ibn Abbas radiallahu anhu li dir, zame mo finn trouv le Profet, ekout sa bien, bann frer, zame mo finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam anvi gard roza e donn priorite bann lezot zour pou gard roza ki sa zour la, eksepte kouma sa zour, eksepte kouma sa zour la. Vedir Rasoul sallallahu, nou repran hadith la, Ibn Abbas radiallahu anhu dir, zame mo finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Abbas, se kisannla? Alor, se zanfan de Al-Abbas. Al-Abbas, sete tchatcha de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, zame mo finn trouv Rasoul anvi gard roza. Vedir, li pe anvi gard sa roza la, e li pe donn priorite bann lezot zour pou gard roza sa zour la, eksepte kouma dan sa mwa la. Alor, nou pe fer referans a roza de Ashura. Rasoul ti donn priorite sa zour la. E vedir, li pe fer a lexsepsion kouma Ramadan. Vedir, li ena priorite lor lindi, zedi. Li ena mem so priorite lor roza de Arafat e bann lezot roza ankor ki vini, Rasoul finn donn priorite sa zour la. Alor, la nou gete, nou dir, be Ashura, be kan sa? Ki zour sa? Dan lemwa de Muharram, alor ena 29, 28 ou 29 zour, be kan sa? Ki zour ki nou bizin gard sa roza la? Alor, mazorite bann savan, zot finn tou dakor, ena ijma lor la ki le zour de Ashura, se 10 Muharram. Se 10 Muharram, alor, li pou vinn apepre lindi ou mardi, sa depan kan nou koumans nou kalandriye. Nou pou remarke ki le zour de Ashura, nou pou swiv bann evennman ki traverse sa zour la, ki traverse sa zour la, e la, nou pou remarke ki le 10 Muharram, se Ashura. Mintnan, nou gagn kestion, be alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsey nou pou ki nou gard boukou roza de nafil, nawafil, dan lemwa de Muharram. Me eski mo bizin gard le 1er a 10 Muharram? Eski li rekomande pou ki mo gard sa 10 zour la, alor kone ki pa mansione dan Sunna pou ki nou gard sa 10 zour la? Vedir le 1er a 10, nou bizin gard 10 zour, vedir sa 10 la ki Rasoul ti pe konsidere ki pli boukou roza, non. Kan nou anvi, nou gard li. Me kone ki pena okenn zour spesifik apar le 10 Muharram, nou pou explike kouma nou gard roza de Ashura. Alor, pena okenn hadis ki dir gard le 1er a 10, gard le 1er a 11. Alor, pena okenn hadis ki mansione. Alor, si nou pe fer li, pou ki nou pe panse ki, be Rasoul li dir gard le 1er a 11, 1 a 10, alor kone ki se enn bida, kone ki sa kiksoz la, li pa mansione dan Sunna. Alor, nou anvi garde, nou gard, nou koumanse le 1er, nou anvi garde, alor nou gard kan nou anvi, li pa presize apar le 10 Muharram. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mintnan, les nou gete nou koz konsernan Ashura. Ki ete sa Ashura? Ki vedir Ashura? E ki bann evennman ki ti arive le zour de Ashura? Alor, avek lalimier, a lalimier de Koran e Sunna, e an parti de bann Israiliyat, alor, nou pou trouve ki Mousa alayhi salam e so pep ti sove kont Faraon e zot ti fer viktwar lor Faraon le zour de Ashura. Alor, lamer, sa mem, kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala ti fer Mousa alayhi salam tap so baton dan lamer e lamer ti ouver. Alor, sa zour la, sete le zour de Ashura. E deziem, Nouh alayhi salam, enn parti dan bann Israiliyat fer mansion ki Nouh alayhi salam, so bato ti ariv lor montagn Joudi, alor, le zour de Ashura. Ena plizier ankor ki fer mansion ki Daoud alayhi salam ti fer viktwar lor Jalout, e ena plizier bann rasoul ankor ki fer viktwar lor zot bann lennmi ansam avek zot pep, alor le zour de Ashura. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li bon ki nou kone sa roza de sa zour la, alor, le Profet ti roza, li ti pe gard sa roza la, mem avan ki so profesi, so noubouwat koumanse. Mem avan ki Lislam vini, avan ki Rasoul gagn so profesi, li ti fini koumans, petet le zour de Ashura, ti enn kiksoz ki ti existe, mem dan konsiderasion de bann dimoun, li ti existe mem avan ki Lislam. Dan hadis de Muwatta, Imam Malik fer mansion ki, dan lepok de Jahiliya, alor bann politeis Makka ti roza sa zour la. Alor, e dan Muwatta Imam Malik, li fer mansion ki posib ki sa prinsip pou roza le zour de Ashura, posib ki sete enn prinsip de Ibrahim alayhi salam. Kouma nou kone, bann Quraysh Makka e mem bann ki ti pe viv dan sa lepok la, zot ti pe konsider zot bann swiver de Ibrahim alayhi. Malgre zot bann dezobeisans, zot bann move kiksoz ki zot ti pe fer, me zot ti pe konsider zot kouma bann swiver de Ibrahim alayhi salam. La nou pou trouve ki Imam Malik li dir, rahimahullah, ki posib ki sa sete enn prinsip de Ibrahim alayhi salam pou gard roza le zour de Ashura. La nou pou trouve ki le zour de Ashura pe traverse. Nou met, nou aret enn kou la, nou pou remarke ki, me se bann roza ki nou les traverse. Nou ariv dan enn faz kot mizilman, nou trap, nou ariv dan enn fason, kouma nou dir, nou trap zis seki gro. Bann kiksoz ki nou pa trouv so linportans, alor ki nou dir, non, me sa, non, me la, pena Ramadan, kouma ou gard roza? Pena Ramadan, la, li difisil, aster, non, nou perdi labitid pou gard. Alor, nou konn bann parol ki noumem, ki nou abitie dir, oubien nou pa dir, nou pans li, nou ena li dan nou latet, alor kone ki nou pe les bann lokazion an or traverse zenerasion an zenerasion, avan ki Lislam desann, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn so noubouwat, sete enn kiksoz ki bann pep avan Ibrahim alayhi salam, zot tou ti pe gard sa roza la e ti pe konsider sa zour la kouma enn gran zour, le zour de Ashura. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti roza sa zour la, e li ti pe ordonn so bann sahaba pou gard roza sa zour la. Alor, li pa'nn garde li tousel, parey kouma nou fer zis salat nafil, e li dir, li ti pe per ki sa vinn fard, vinn obligatwar lor so ummat, me ki li dir, li'nn garde, plis li'nn ordonn so bann sahaba pou garde, e li kontign, li dir, e bannla ti dir, bannla ti pe dir li, O Mesaze d'Allah, ya Rasulallah, se enn zour kot bann Zwif e bann Kretien, zot fer fet sa zour la. La nou pral konpran kifer bannla fer fet sa zour la. Zot Rasoul ki zot ti pe swiv e ki bannla finn rezet sa bann Rasoul la, bannla finn fer viktwar sa zour la. Alor, bann sahaba dir avek Rasoul, bann Zwif e bann Kretien fer fet sa zour la, zot fete. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, alor, Leprofet finn reponn, si mo viv pou trouv lane prosenn, mo pou res roza la le 9 osi. Le 10, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo viv lot lane pou ki mo trouv le 10 Ashura, mo pou gard roza la le 9 osi. Alor, ki rezon? Nou pou trouve ki Lislam, nou bizin fer tou kiksoz afin ki nou diferansie nou a bann ki pa'nn gagn Lislam. Ki kiksoz ki diferansie nou avek bann koufar? Ki kiksoz? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, lalign ki separ nou e bannla, se salat. Vedir, an noumem, nou ena, nou oblize ena enn fason ki nou diferansie nou avek bannla. Bannla, nou pe fer referans a bann ki pa finn amenn iman. Alor la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan bann savan zot explik sa hadith la, Rasoul finn dir pou gard le 9 osi, afin ki li pa fer parey kouma sa bann koufar ki zot pe fete pou sa zour la. Vedir, pou diferansie nou e pou pa fer parey kouma zot. Kouma Rasoul dir dan hadith, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Enn selwi ki swiv enn qawm, ki swiv enn group, ki swiv enn pep, enn group de bann dimoun, alor, fahuwa minhum, le zour di Qiyama, li pou leve parmi sa pep la. Alor, explikasion de sa hadith la, roza de Ashura, nou konpran ki sa zour la, finn ena boukou bann evennman ki finn traverse. Alor, explikasion de sa hadith la, li rekomande osi pou gard roza la le 9, le 10. Le 9, le 10, oubien le 9, le 10, oubien le 11 osi, dapre kouma bann savan explik li, oubien le 10 ou le 11, afin ki li diferan konpare a seki bann koufar e bann Zwif e bann Kretien, zot pou fete sa zour la. Gard roza, nou kapav dir ki, kan nou gard roza de Arafat, nou pou trouv rekonpans. Nou gard roza le zour, vedir lindi, zedi, alor nou pe gard roza afin ki kan nou aksion mont kot Allah subhanahu wa ta'ala, me nou kone ki nou dan leta de siyam. Nou gard roza Daoud alayhi salam, alor nou pe kone ki nou pe garde. Me kifer nou gard roza de Ashura? Ki rezon? Ki rekonpans ki ena dan roza de Ashura? Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, roza le zour de Ashura, mo espere ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa kouma enn expiasion pou lane ki'nn traverse. Lane pase ki'nn fini traverse, li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, alor, li ena lespwar ki Allah, li pou efas nou pese, enn expiasion, biensir, pou bann ti pese, pou lane ki finn traverse. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, la, nou kapav ariv dan enn sitiasion, nou dir ki, e la, nou obligatwar gard roza le 9, le 10. Nou ariv dan enn sitiasion kot nou pran li a lextrem. Nou dir ki li obligatwar pou gard roza le 9, le 10. Oubien nou dir li obligatwar pou gard roza le 10, le 11. Oubien li obligatwar pou gard roza le 9, le 10, le 11. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, li pa makrouh pou gard roza zis le zour de Ashura, vedir zis le 10, le 10 Muharram. Li pa makrouh pou ki nou gard roza selman sa zour. E nou, antan ki enn mizilman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bon, la nou pou ariv kot ena bann dimoun ki ena bann exsepsion, me nou pe dir ki li rekomande pou ki nou gard roza le 9, le 10, parski Rasoul li dir, si mo ti vivan lane prosenn, alor mo ti pou gard roza la le 9 osi. Alor nou, antan ki enn mizilman ki toultan nou pa viz anba. Kan nou viz enn kiksoz, nou viz li o pli. Toultan, kan nou demann dua, ki nou dir? اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة الفردوس الأعلى. Kifer nou pa dir, Ya Rab, donn mwa seki, mo pa kone si mo pou rant dan Jannat, donn mwa seki pli anba la, kifer mo pa demann sa? Kifer mo dir, Ya Rab, donn mwa seki pli lao. Donn mwa seki pli lao. Kan nou zanfan lekol, ki nou dir li? Kan to aprann, toultan viz seki pli lao, zame viz seki pli anba. Sa prinsip la, li dan prinsip de linsan. Toultan kan nou vize, viz pli lao. Alor nou pe gard roza kantite. Donk, enn konsey ki vinn depi Rasoul, afin ki noumem, sa kapav profit noumem. Alor, la, nou pou remarke ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti al Madina, li ti trouv, vedir la, nou repran sa la, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti al Madina, li ti trouv bann Zwif pe gard roza sa zour la. Alor, li demann zot, alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe demann a bann Zwif, alor, bann la reponn, se le zour kot Allah subhanahu wa ta'ala ti sav bann zanfan Israil depi lennmi de Mousa. La, nou pou trouve kot prev ki Mousa alayhi salam ti fer viktwar. Alor, Rasoul, kan poz enn kestion, zot dir, se sa zour la mem kot Mousa alayhi salam, Allah ti sav bann Bani Israil kont zot lennmi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir? Li dir, nou ena plis drwa ki zot lor Mousa. Le Profet pe dir avek sa bann Zwif la, nou ena plis drwa ki zot lor Mousa alayhi salam, parski bann la ti mal azir avek Mousa alayhi salam. Alor li konsey, li dir, alor li finn ordonn zot pou gard roza sa zour la. Li finn ordonn so bann sahaba pou gard roza sa zour la. Ki rezon? Nou ena plis drwa ki sa bann Zwif la lor Mousa. Alor nou, fer li vinn enn, nou kone, ziska ster la ki ena bann Zwif e bann Kretien ki fete, ki fer sa, ki fete sa zour la, parski zot, se enn gran viktwar, enn gran viktwar pou zot. Alor, nou pran li ki nou, bann mizilman, nou ena plis drwa ki bann la lor sa zour la, e fer li vinn enn devwar, nou gard roza, nou gard roza sa zour la. E mintnan, nou pou remarke ki ena bann pratik, ena bann aksion, oubien nou pe mal pran li, nou pran li ki enn ibada ki nou fer li sa zour la. E nou pou sit sa bann prinsip la, oubien sa bann aksion la, kone ki li pa dan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li kapav osi vinn kouma enn bida. Par exanp, le zour de Ashura, ena enn prinsip ki ena bann dimoun zot fer, vedir zis sa zour la zot bizin met sourma, kouma nou dir kajal, zis sa zour la zot met sa, alor kone ki zot met sa avek lintansion ki le zour de Ashura, alor nou pou trouv, nou vi pou ogmante, nou pou trouv enn tipe pli lwin, e nou pou ariv ki kapav sa, li pou fer nou lavi vinn enn tipe pli long. Kone ki li pa dan prinsip Rasoul, e pena sa. Nou kapav pe trouv li bizar, nou trouv li drol, ki zame nou finn tande, me kone ki li existe. Me se enn bida. Oubien zis sa zour la, parey kouma nou fer ghusl pou Jumaa, oubien ghusl, tou bann ghusl seki nou fer le zour de Eid, alor, ena enn parti de bann dimoun, zot dir ki nou bizin fer ghusl de Ashura. Kone ki li pa dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li pa mansione. Oubien sa zour la, nou dir ki nou pa roza, me nou pa pou manze, nou pa pou bwar avek lintansion ki nou pe fer nou lekor ditor. Kone ki se pa dan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e se enn bida. Oubien zis sa zour la, nou pou desir nou bann linz, nou vetman, nou pou met nou dan enn fason kot nou pe lamante pou bann evennman ki traverse dan lemwa de Muharram, Hassan, Hussein, Ali, Karbala, e bann lezot evennman ki traverse ankor, alor kone ki li pa dan prinsip de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou ki nou fer noumem ditor, oubien pou nou desir nou vetman, pou ki nou lamante pou seki finn traverse. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, pena li dan sunna, e petet ki ena bann hadith ki mansionn sa bann kiksoz ki nou finn mansione la, me Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, sa bann hadith la, pena li dan sunna, e se bann hadith ki finn fabrike. Alor, dan lepok de bann tabi'in, tabi tabi'in, ti ena boukou bann dimoun kot zot ti pe pronons bann parol, zot fabrik bann hadith, zot anvi dir enn zafer ki sa Rasoul inn dir, alor zot atas li ansam, oubien se enn prinsip ki zot ti pe fer, zenerasion ki finn vinn apre zot, zot panse ki aksion Petet ki zot granparan ki finn fer sa aksion la, pa'nn fer li avek lintansion pou fer li vinn atas li avek sa ibada la, me zot pran li ki, alor, se enn aksion ki rekomande sa zour la. Alor, kone ki Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, sa bann aksion la, sa, si arive, zot pe trouv li dan hadith, kone ki se bann hadith ki finn fabrike. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li desann konpreansion dan nou leker, afin ki nou kapav trouv linportans roza de Ashura. Azordi, nou pou remarke ki Ashura, valer de Ashura, nou nepli konn li, nou pa kone ki traverse le zour de Ashura. Explik nou bann zanfan, inform nou bann zanfan, montre sa bann zanfan la ki vedir Ashura, afin ki demin, kan nou koz Ashura, sa bann zanfan la kapav kone, wi, nou kone ki vedir Ashura, pou ki demin, sa bann zanfan la mem, zot pa dir, Ashura, ki vedir sa? Muharram, nou kone li premie mwa apre. Se tou. Nou pa kone Ashura ki ete sa. Ki traverse dan lemwa de Muharram, ki traverse dan Shahrullah, se sel mwa ki Allah finn dir, sa se Allah so mwa, se pou li sa. Explik nou bann zanfan, fer tarbiya de nou bann zanfan, afin ki nou bann zanfan, fer nou presize bann zanfan, moralite perdi azordi. Moralite perdi. Lane la ale, li revini, li reale. Mo dir, non, li pa traverse. Nou ariv dan enn sitiasion kot lane la pe sanze, nou pena enn nouvo rezolision ki nou pe pran. Nou pena. Lane pase ki traverse, nou ti meyer, sa lane la nou pe koumans bes form. Alor nou pran enn nouvo rezolision dan nou lavi. Atas nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Konn nou din, rod konesans de din, talibul ilm faridatun ala kulli muslim. Ou anvi rod lakonesans dan masjid, ou anvi aste Sahih al-Bukhari, asize lir. Ou anvi aste tafsir Ibn Kathir al-Qurtubi, asize ou lir. Rod lakonesans de din. Allah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, alor, enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvi dibien pou li, enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvi dibien pou sa kikenn la, alor li donn li lakonpreansion de din. Alor ki nou dir, nou asize, Allah donn nou konpreansion, fer zefor. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man salaka tariqan", kifer nou bizin dir sa? Azordi, nou pou trouve kifer a sak fwa nou fer rapel. E pourtan, se te bann evennman kot noumem, nou bizin, kouma nou kone Eid pe vini la, nou bizin kone Muharram pe vini la. Alor, ena roza de Ashura, nou pou trouve ki konesans de din, se kiksoz ki nou pe neglize. Nou pe ariv dan enn moman kot nou pe deles sa din la. Alor, rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, rod lakonesans de din e ansegn nou bann zanfan, afin ki demin nou kapav gagn bann zanfan, afin ki demin nou kapav gagn enn zenerasion ki an limem, li konn so din e li pa rant dan bann fitna kot sa lemond la, kot sa pei la, e nou kone ankor ki kot sa bann la pe amenn nou. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم وارحمهم. اللهم انصرهم وارحمهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.